maximum de bruit pour encourager nos coureurs. Pick-up 1500 avec la voiture de tirage qui est conduite par Jacob. Bonne chance à nos pilotes, les officiels, les dans les airs. Là, c'est parti, coach, on veut vous entendre encourager nos coureurs. En 3, 2, 1, c'est parti!
pas le déprendre. Le bête, il a ce petit-là un peu. C'est ça, quand il est coincé, il peut pas quitter près. Non, pas trop. C'est pas fini, tant que c'est pas fini. Ça bouge encore. Il a enlevé son casque. Quand ils ont rentré avec les odeurs, ils ont marqué la séquence. Ah, ils ont marqué. Regarde, ils sont en train de se parler.